Mendugi bandar. Tapi kan itu bisa membuat orang menduga macem-macem nih. Dugaan mulu yang diajuin sama Mami. Nyataannya dong. Emang nyata tadi ayah istirahat dihina eh. Lu gimana sebagai kakak kagak belain? Tahu Udah nih. belain, tapi dia marah-marah. Yaudah deh, pokoknya mulai besok Aing gak bakal nganterin lu pade ke sekolah. Ngerti lo? Nah. Deh, pesen apa sekarang? Bang Udin makan apaan sih? Bakso. Bakso 5. Ayo mesen air putih di Pok, 5. Hah? Air putih. Iya, Air putih doang kan? 5. Iya. Kagak yang lain. Enggak. Gratis Kurang kan, 2, Pok? weh. Ya udah, Pok, cepetan. Kurang 2, weh. 7. Air putih. 7, Pok. Iya, diskon 7 apa? Air putih doang kan? Iya, Pok, gratis kan, Pok? Ntar Kak anterin Pok ke sini, Pok. Iya, ntar putih bawel. Buat Oke, ada lagi. Anaknya polisi maruk. Anaknya polisi maruk. Terus aja gitu. Makan dari luar dibawa kemari. Enak banget. Enak. Mau minum kan nih? Mau. Ayo dulu. Iya. Ayo dulu. Kenapa gelasnya atuh? Berarti dari jigo ke jigo ke jigong dong. Lo gratis aja bawel lo ya. Ya udah deh, iya deh. Nih, udah nih. Eh, yang terakhir siapa? Ayo duluan kan yang mesen. Ya Allah. Kami juga datang tuh. Ada satu kagak, Pak? Oh, ade, atau Mika pasti ade. Ate ya, Pak? Ah iya, pakai sawi nggak? Pakai, Pak. Ntar ya, bikinin dulu ya. Iya, Pak. Liatin tuh. Biasanya yang nilai cakep suka lapar. Iya, betul. Lantaran kita pada diem aja, soalnya kagak punya duit. Jelas aja pontenannya gede. Nyanyi tiap hari ngirit bu guru mulu. Iya. Mami lo kali. Ih, kalau Esi amit-amit kayak begitu, biarin dia dapat konten kecil, asal dari hasil keringat sendiri. Iya. Tadi katanya lo nyontek ame gue. Maksud aye nyontek dari hasil keringat sendiri. Ah, gelap. Ngomongnya jangan kenceng-kenceng. Ntar kalau dia denger tuh bakal tersinggung dia. Biarin, biarin dia dengar, biar dia malu. Tahu? Loh, jangan begitu. Apa sih ngelawan lo sama abang? Awas, gelebek. Gelebek, gelebek. Tuh kan. Iya. Mana apa kata lo mau lewat? Lu jangan gituin lo. Dia belum Mario Mercedes. Mario Mercedes kan nih mah kura-kura. Aja. Apa ya? Siapa dong gue? Cantik kan? Bukan. GR gigi rontok. Ayo, ngomong-ngomong. Ya udah ngomong aja ya, gimana sih lu? Lah, lah. Lu sih Mi. Lu sebagai abang lo, orang-orang pada ngomongin adeknya. Belajar. Ah, Mida, soal begitu aja, cuekin aja. Masuk kuping kanan, keluar kuping kiri. Gimana bisa Ai cuekin, Pin? Ya hati Ai udah kagak tahan, dah, Pi. Pokoknya, Ai kagak mau Mami ikutan nganter-nganter ke sekolah lagi. Iya Pi, kita kan udah gede-gede, udah besar. Masih sih sekolah masih ditungguin juga. Aduh, ya udah. Ntar papi yang ngomong deh sama mami lo. Pokok tenang aja, nggak usah pakai mogok-mogokan segala. Pokoknya, Papi kudu ngomong sama Mami. Kudu bilang ke Mami supaya kagak usah main-main ke sekolah lagi. Iya. Cerewet amat sih. Nah, kalau begini caranya, Ipul pengen mogok sekolah. Ih, dibilang jangan pakai mogok-mogok. Ntar kayak Metro Mini lagi pada mogok. Pulang lagi. Anak-anakku yang manis, ada apa ya? Gak ada apa-apa, Mi. Kok mukanya asem-asem gitu? Lu ntar gua kasih bengkoang jadi asinan loh. Amat. Ada apa anakku yang mirip? Tahu? Gini Mi, Gini kenapa? anak-anak pada Pada kenapa? pada sehat-sehat nih. Syukurlah. Terus kenapa? Maksud aye Yang bener. Anak-anak pengen Pengen apa? Pengen jalan-jalan nih. Oh, jalan-jalan kemana? Enggak, maksud aye anak-anak Pengen apa sih ah? Pengen supaya mami jangan nganter lagi mereka sekolah gitu. Emangnya kenapa sih? Masalahnya anak-anak jadi dicurigain sama teman-temannya kalau dapat nilai bagus, disangkain mami nyogok begitu. Anak siapa yang bilang kayak gitu? Sirik amat sih. Itulah, kalau ada orang tua yang mau bermaksud baik, malah disirikin. Kalau orang tuanya ngediemin anaknya, malah didiemin. Gimana sih? Abisan, mami nganterinnya pakai naktir bu guru segala sih. Iya, itu juga gantian, Neng. Nih, hari ini mami yang naktir bu guru. Besok bu guru yang naktir mami. Kalau mami terus yang suruh naktir bu guru, rugi bandar. Tapi kan itu bisa membuat orang menduga macem-macem nih. Dugaan mulu yang diajuin sama mami, nyataannya dong. Emang nyata tadi ayah istirahat dihina eh. Lu gimana sebagai kakak kagak belain? Tahu Udah nih. ayah belain, tapi dia marah-marah. Yaudah deh, pokoknya mulai besok Aing gak bakal nganterin lulu pade ke sekolah. Ngerti lo? Nah, Rasain lo. Kan kalau begitu enak. Anak-anak kan jadi pada gak dicurigain lagi. Enak apanya? Lagian juga kan kalau kita mau nganterin ke sekolah anak-anak nih, jangan kudu tiap hari nih. Kadang-kadang aja kalau ada waktu luang sama kesempatan itu. Ih, ya udah, ya udah. Terus tadi gimana? Enak apanya? Ya enak. Jadi tugas di dapur kagak buat papi lagi gitu. Sembarangan. Jangan sembarangan ya. Kagak nganterin anak ke sekolah, bukan berarti kagak punya kesibukan. Terus? Ye, ayo mau jagain papi kerja di dapur supaya kerjanya lebih semangat lagi. Oke? Udah ya. Mati deh. Ayo masuk dulu ya. Nah tuh kan adik-adik, makanya jangan punya pikiran jelek sama orang tua. Pan orang tua nganter ke sekolah maksudnya baik, iya nggak? Iya. Lagian kecil-kecil jangan doyan gosip, mendingan gosok sana di rumah. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu sengaja mengumpulkan kalian di sini supaya kalian tuh lebih fresh setelah ulangan ya. Oh, fresh Udah tuh. begitu, Ibu juga ingin membiasakan kalian selalu jajan di tempat yang bersih semacam ini. Bersih. Jadi kalian gak perlu ke belakang, gak perlu jajan di luar ya. Baik, Bu, ya, di luar. Di sini kalian dapat makanan yang enak. Enak. Harganya nggak beda. Oh, murah deh. Iya. Ya, ya Sekarang sudah. bagiin aja, Bu. Iya. Iya, Iya, langsung aja deh, Bu. Tapi sebelumnya Ibu mau ngasih ide dulu. Bagaimana kalau yang dapat nilainya jelek harus mentraktir kita semua di sini? Iya, Bu. Ibu juga, Bu. Setuju? Iya, Iya, Bu. setuju. Kalau begitu Ibu langsung bagikan saja ya. Pertama Umi. Berapa? Kasih, kasih, kasih. Berapa, Mi? Berapa, Mi? Paling tinggi gue. N. Apa ya? Berapa lo, N? 6,2. Iya. Lingga. Nanja. Berapa lo? 6,3. Yes, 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 yes. Aduh, Ya, begitu. Berapa lo? 6,2. Ibu mau kasih tahu. Tuh, dengerin tuh. Yang dapat nilainya paling tinggi untuk saat ini Mida. Mida. Nggak bisa, Bu. Loh, Mida memang selalu mendapatkan nilai yang paling tinggi. Itu bukan lantaran ibunya sudah walaupun ibunya sudah lama nggak datang ke sekolah kita ini, tapi Mida selalu mendapatkan nilai paling tinggi. Masa dari kelas 1 Mida terus yang rankingnya 1? Iya, Bu. Iya, Bu. Lantaran Mida selalu berusaha untuk mendapatkan nilai yang paling tinggi. Ayo, kalian tidak boleh begitu. Kalian patut meniru Mida. Ayo, jangan cemberut dong. Ayo. Ya. Ayo. Jadi sekarang siapa yang traktir kita? Ayo, Ayo, jangan traktir melamun kalau mau traktir. Umi kan yang paling rendah sekarang. Iya, Umi. Umi, iya. Traktir, Umi. Traktir, Umi.